Sego tempong. Wih dembaku, ini sego tempong paket buat rem-rem. Untuk 3-4 orang nih guys. Dan isinya komplit banget ya. Dikucurutin jeruk biar segar. Nasinya pun juga sebakul. Sudah include sayur sop pula. Ini velus masakan ibu. Dicocol sambalnya ini sih sedap. Pedihnya gak nyelekit. Comfort food kan kalau kayak gini. Dijamin kenyang dan puas. Pisang nugget coklat. Coklatnya beneran melekat di mulut. Tempatnya bersih, nyaman, dan estetik ya. Luas juga loh jadi bisa ramean nih. Cusah kesini.